a rebel base in Myanmar. Camp Victoria, a major headquarters in a nationwide uprising against the country's military junta. Forward, march! Some 200 volunteers from around the country have come seeking the military skills that they want to fight a regime that seized power in February and has brutally dashed hopes of democracy. Alright, hello, nan dam hna maw? Kan dam hi, kan dam hi. Okay. Si ahcun biaruahnak kan van thok pah colh ko hna lai. Khuazaram kip ummi Chin miphun u le nau hna nan dam cio hna lai ti zumhnak kan nei. Tuzan caan ah hika hmun religious and political voi in siseh, CCN in siseh, kan ram kong he pehtlai in hika hin CNA kan ralkap hna he Pu Solomon he siseh, kan farle pahnih hna he siseh, political awareness kong biaruahnak kan van nei lai. Cucaah cun an kan zohtu hna nih khan share te kha vang kan bawm cio la pumpak cio nih timi kha a hmasa bik ah van sawm kan van duh hna. I atu zan caan ah kan ruah hnga dingmi hi kan ralkap hna an cawlcanghnak kong CNA, CNF le CDF kong a si lai i a hleice in tuzan caan ah hin kan far le pahnih hna tu hi ka van hal deuh hna lai i a donghnak lei tu ah khan ka hin kan ralbawi Pu Mon kha ka van hal te lai timi kha hram a thok ah van theihter kan van duh hmasak hna. I tuzan caan ah hika hin thawng ka rak thanh cang bantuk in khan political awareness begin at home ka ti i kan Chin miphun hna nih kan Chin miphun hna nih hin kan miphun le kan biaknak ṭhanchonak ding caah hin kan mission hi kan inn in kan thok a hau. Fimthiamnak zong kan inn in kan thok a hau i Biaknak lei zongah kan inn in pulpit ser kan herh. Cu ve bantukin naingaizi political lei zongah hin kan inn tein hin kan thok a herh timi kha van chim ka duh. I tuzan caan ah hihi kan ruah hna tikah hin a lamkaupi he a ngaitu zong nih nan kan nan van ruah ve nakhnga biahal ding hi a tam tuk sihmanhsehlaw a tawinak chung lawng in khan kan van hal lai caah khan kanmah tu nih atu i kan van chim duhmi a tlangtar he pehtlai khan kanmah tu nih kau deuh in khua ruah chih khawh tu kha a ngaitu nih van i zuam te hna usih timi kha van sawm kan van duh hna. Cu khawh cun a donghnak lei ah mipi lei nih hal nan duhmi a um si ahcun biahalnak pahnih pathum hrawnghrang te ka van on te lai i cu chungah cun biahalnak a ṭha timi ka hmuhmi um si ahcun biahalnak mipi lei in khan biahalnak nan tuahmi te kha hika hin biahalnak kan van tuah te lai. I a hram a thok bik ah hika hin introduction ka van tuah ta lai i a pakhatnak bik ah hika hin Indiana ah a ummi RC kan chairman Pu Tial Hmung hi nan theih dih cio lai ti zumhnak ka nei. Miphun le ram a daw bakmi a si. A rianṭuannak hi keimah zong nih ka zoh i ka khuaruahhar. Amah hi um hlah sehla CC hi a thi cang men lai ti tluk khin ka ruah. Cu tluk in a pum ai pek caah hin Salai Ṭial Hmung hi keimah pumpak hrimhrim nih ka upat i ka ṭihzah ti zong kha hika hmun in hin van chim ka duh. Cu khawh cun hika hin kan far le nan theih ciami kha a si dih hika hin Mai Mary Sui, cu khawh cun Mai Magdalene, cu khawh cun hika hin kan ralbawi Pu Solomon an si nan theih dih ciami a si. Tuzaan caan ah nan dihlak tein caan nan kan pek khawh caah kan i lawm timi kha hma bik ah khan van chim ka duh. Cu khawh cun atu zaan caan ah hin hika hin religious and political voice lawng si loin CCN zong nih khan an van thlah ve i khaka zawn ah khan share zong kha rak kan bawm cio te u timi kha van van sawm chih kan van duh hna. A pakhatnak bik ah hika hmun ah hin Salai Ṭial Hmung in kan van thok ta lai i Salai Ṭial Hmung nih nihin ni caan ah CC rianṭuannak ah siseh a dangdang an rianṭuannak kong he pehtlai in nihin ni tiangah an cawlcanghnak mipi lei kap zong in zeitluk in dah thazaang kan chuah timi update nak kha mipi sinah van tuah ding in a hmasa bik ah Salai Ṭial Hmung kan van sawm ta. Si sai kai lo. Le si Chinland Club rianṭuannak hi atu kum chung 2021 Kawlram thimnak hmu dih in kan sining le kan cawlcangh ning te kha tawifiangnak ka ra chim ko ning law. A si Kawlram ralkap nih aana an lak hnu ah khan Hika hin zong cun hiti a hlam bantuk i kan i cawlcanghnak bantuk in cawlcang kha cu a ngah ti lai lo. Hmailei a ra hnga ding hi Kawlram politic hi naingai hi suainui puai tuisung suainui puai puai in thil hi a dih kho ding si ti lai lo caah nidang bantuk in si ti lo i a hlei in kan i cawl hau cang tiah a zipo meeting emergency meeting kan au i mah khan Kan va chami cu zeipaoh si ah Chinland Club rianṭuannak hi atu hlan bantuk cu tu cu si awk si ti lo. Kawlram hi ralkap hi hriamnam lawngte aa bochanmi an si caah kum li kum nga chung nai ngai i kan rak tuah hna kum hra chung kan rak tuah i zeihmanh kan hma kal kho ti lo. Cucaah cun hriam tu ah in biatak deuh in kan doh a hau cang hna timi ruah kha a um. Meeting kaimi kan zapi te kan na tlakpi hna i zeipaoh si ah kan meeting hi February thla ni 27 in kan kan tuah i March thla in cun a zi paw ca kan ti minung pakhat rianṭuanmi pawl hna hi 500 siseh law a dang kha business le Khrihfabu tiah kan ṭhen ṭhan hawi i business pawl hna kha minung pakhat nih Meitha pakhat pakhat cawknak thongli tluk in hal si hna seh tiah kan ruah. Cun Khrihfabu belte kha cu Khrihfabu Khrihfabu milu zat in kan zoh hna i khi tikah khan kan i target ning in kan tuah ahcun mah phung thum kan ṭhenmi ah khan mimal in 500 In kan timi ah khan a si khawh ahcun 1 million chuah seh timi kha kan i target a tlawm bik mu. Businessman pawl hna ah hin a tlawm bik ah 1 million kan ti. Cun vei Khrihfabu le hi 1 million Zapi te Kawhol kan chim si cun a tlawm bik ting tung seh America um li mu America ca lawnglawng ah khan mah khan kan i target mi a si. Le si kan nih March thla kan i thawk Pu Chairman le keimah kan i tuai i kan tlawn cun Pu GS le Pu Ngun Tling kha an i tuai thla hnih chung thla thum chung bak kha biatak te kan tlawn. Le Bawipa ṭha tuk mipi zong nih tutan ah cun an thinlung dihlak in phaisa chawva hi an an pek ve. Le mah atu tiang hi kuai thla nga chung kan i cawm mi hi tangka chung mi kan zoh tikah business le kanmah pumpak Chinland Club pumpak kan ti ko lai cu zanga kha te kan phawm tikah hin ting 20 le ting nga le something ni ni tiang kan hmuh khawh. Thezra record a te se ka si lai lem lai lo mu thezra ka si lo caah. Le Khrihfabu le tu tiang kan tuahmi kan zoh tikah khan ve ting 15 hrawng cu a si. Le America lam chung i tukum mi kan i cawlcanghnak hi ting 40 phan cang, million pali kan phan cang ti kha hmuh khawh si. Le cucaah cun nihin ni tiang hin America ram chung i Chinland Club kan i cawlcang he mawtlai kan tuak si ahcun mipi zong an lungfak rianṭuantu zong kan lungfak CNF CNF kan upa le zong an lungfak an ṭang kan zapi te Chinram ah ummi hna si hna seh ramdang ummi si hna seh kan zapi te kan lungtho kan miphun caah kan mitthli tla dih kan miphun caah ṭan duhnak thinlung kan ngei nih ti khi ti kha kan rianṭuannak zong kha a hlei in tlamtling khun timi kha chim ka duh. Cucaah cun thaizing kip tu a tang laimi kan rian zong ah hin hin nakin fakpi in thazaang chuah khawh zong rianṭuantu le nih kan i zuam thluahmah ahcun mipi le zong nih fak deuh pi in vei thazaang nan chuah nak lai nak lai zong nawl kan i duh hna. Atu thlaruk chung a si lai. Thlaruk chung thawk ah hin vei thla khat ah zakhat cio in kan thawh ṭhan lai timi August thla ni 14 2021 ah khan Central Committee kan ti ve mu Chin Central Committee meeting kan tuah i mah ka ahcun kan pu chairman le GS an i tel hlei ah ka pu Bawi Lian Mang zong kan telpi mah ka zong ahcun minung pakhat thla khat zakhat duahmah i thawh ding ding zong kha biachahnak kan ngei cang. Mah hi thlaruk chung kan kal lai. 2022 April thla tiang khi kan kal lai. Cucaah cun mipi le zong nih fakpi in ṭan kan laknak ding zong kha sawm kan duh hna i cun kan Chinram i CNF CNA rianṭuantu zong nan dihlak tein thachia lo tein kanmah le zong nih fakpi kan ṭang ve ko. Nanmah le nan harsatnak kha zeidah kan tuah kho lai, zeidah kanmah nih bawm khawhnak kan ngei timi kha ramdang le zong nih fakpi in kan i zuam ko. Cucaah cun nan um kalnak kip ah zeihmanh thachia lo tein kan miphunpi kip nih hin an kan dirkamh ko timi kha ruahchih bu ruahchih rak ruahchih ve u law timi te kha kha bia kha keimah ka chim kho tawk siseh law her se cu her ning ka rak chim than te lai ka law. Okay, siseh, RC Chairman, Salai Ṭial Hmung na cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Atu bantukin miphun le ram ca rian nan ṭuannak cungah lungdong lo tein nan cawlcangmi cungah kan i lawm. Kan i upat hna. Pathian nih damnak in pe hna seh, hlawhtlinnak in pe ko hna seh. Hika hin kan miphun hawi hna Mizo phungtluk ah ka uar tukmi a um. A hun takah engkim dah tur, a hmun takah A hmun takah engkim dah tur, a hun takah engkim ti tur an ti. A hmun te ah hin zeipaoh hi a hmun te ah hin chiah ding, a caan te ah hin zeipaoh tuah ding ti a si i a hmun te ah chiah khawh i zuam hna usih. A caan te ah hin ṭuan khawh i zuam hna usih timi kha van sawm chih kan duh hna. Kan i lawm tuk hringhran. Atu hi tuan deuh ah khan kan far le pahnih hi biaruahnak voihnih hrawng an rak tuah cang hna i an konglam nan theih dih ko cang lai. I an testimony zong an rak share pah dih cang i an testimony zong nan theih pah ko cang lai ti zumhnak ka nei. Sinatin hika lei hin Lily hi A tawinak kan van theihter ka duhmi cu Lily hi Thantlang peng khuabung a si. Magdalene hi Thantlang peng Tlangpi khua a si timi kha van nolh ṭhan ta ka duh. Cuti si ahcun kan far le tu hi kan van hal hmasat ko hna lai i Lily tu kha kan van hal hmasat lai. Lily van hal kan duhmi cu zei nih dah CNF ralkap ṭuan ding ah hin biakhiahnak tuah kho ding tiang in na lungthin le ruahnak an thlen timi te kha a pakhatnak bik ah van hal hmasat kan van duh. Si ka lawm. A hmasa bik ah atu bantukin biaruah khonak ding caah le tu bantuk chim khawhnak ding caah caan ṭha na kan pek caah kan Pathian min ka thangṭhat. Nanmah cung zong lunglawmhnak tampi ka nei ti kha a hmasa bik ah chim ka duhmi si. E, hika CNA ralkap ṭuan ding ah hin zei zei nih dah ka lungthin ka ruahnak a ka thlen ti si ahcun atu kan ram boruak ruangah hin keimah nih kan ram le kan miphun caah ka ṭuan khawh bik hi cu CD cozah rianṭuan pakhat ka ci ka si caah CDM ka tuah hi a si. CDM ka tuah pinah atu kan ral a simi ralkap Kawl ralkap Kawl ralkap uknak ṭhalo nih hriamnam in a kan doh. I hriamnam cu hriamnam in kan doh ve awk a si. Hriamnam cu hriamnam lawng in a tei khawh awk a si timi ruahnak ka ngei. E mah ca cun hi Kawl ralkap pawl kan tei khawh nak ding caah cun kanmah mino nih pumpek in siseh kan kal a herh ko ti ka ruah caah cun hnu kir khawh kan si ti lo, kan zulhmi lam cu dongh tiang kan zulh lai ti ruahnak he CNA hika CNF ralkap ah ka luhnak le luh khawhnak ding caah lungthin ruahnak a ka thlengtu cu si. Ka lawm. A ṭha kan i lawm. Kan Chin mino tampi hna CDF ah a lutmi tampi an um. Zei ruangah dah CDF ah luh loin CNA ah na luh? Zeidah ai dannak na thinlung chungah zeidah na ruah? Zei ruangah dah CDF zongah na luh ko lo? CDF le CNA hi keimah mithmuh ahcun pumkhat an si ka ti. Minung pumpak minung kan pum pakhat i kan lu le kan pum ṭhen awk a ṭha lo bantukin CDF le CNA he ṭhen awk a ṭha lo. CDF cu CNA i kan ṭengnge pakhat si i pumkhat kan si ko zeihmanh aa dannak um lo ti ka hmuh caah CNA ka luhnak si ko. I CNA kan luh ruangah CDF he kan i pehtlai lo tinak si hlei lo. Okay, kan i lawm. Atu biahalnak ka tuahmi cungah khan hika hin Amai Magdalene zong nih zei bantuk nih dah na thinlung chungah biakhiahnak an tuah i CNA ah hin na luhnak a si timi te kha bialeh dingin kan van sawm. Um, hika hmun hi ka phaknak zong hi siseh, CNA ka luhnak zong hi a ruang cu hitihin si. Keimah zong hi ka ngakchia tein hin seh te hi bantuk ralkap lei si ding le hi bantuk i rianṭuannak lei si thinlung a ngeimi ka rak si. Keimah zong hi ka talent rak si ruat in zong hi ka ruah. I cu pinah sia an ka kai, sia an ka kai tikah sia an ka kai pah ah ramkulh ah siseh hi bantuk boruak hi kan tong ti. Kan ton tikah ka ruahmi cu hi bantuk boruak kan tong. Kan caan ah siseh keimah nih ka talent zong a simi keimah nih ka huammi zong a simi siseh ram le miphun hi bantuk harnak an ton lio caan ah siseh kei hi bantukin a leng ah ka rak i pheo hi ka caah hin ṭhathnemnak a rak um lo hi ta zong hi kaa ruah caan tampi um. Cutik ah hin Laitlang lei hin tlung usih law ka tlung lai i culeng ah ram le miphun caah ka tuah khawh tawk in kaa zuam lai. Hriamnam kaa tlaih khawh lo hmanh sihmanhseh keimah ka pumpak tein a si khawhnak ning kaa zuam lai ti i ruahchan in maka ka CNA CNF hin rak luhnak a ruang zong a si. Okay, kan i lawm. Atu Lily ka van hal bantukin khan zeidah CDF zong ah hin na luh ko lo, zeidah CNA ah hin na luhnak, zeidah ai dannak te a si timi te na hmuh ning te kha tawinak tein nang kan van chimh ve ding ah kan van sawm. Si, atu ngai mai na chim cia bantuk in khan CDF le CNA hi aa ṭhen hi kan si lo, cun aa fonh aa fonh lo ding zong hi kan si lo. Chim cia bang in CNA i CDF cu CNA i a ṭangmi a si tikah maka cu CDF i kan va luh ko zong hmanh ah siseh, CNA i kan luh ko hmanh zong ah siseh, kan target cu aa khat ko tiin ka hmuh. Kan target cu aa khat ko tikah CNA kan va luh ko cu zong ah khan hmailei i kan target cu CDF he zong khan aa lo ko tiah ka hmuh tikah CNA chungah hin rak luhnak hi a si. Kan van hal nolh tuah lai, zei ruangah dah CNA hi nai thim? CNA hi kaa thimnak a ruang cu kannih hi CDF kan unau hna cu a ruang cu khualeng do ah an chuak ti. Khualeng do ah an chuak i annih kha anmah le an kalnak cio khua khan ai dang cio hna tikah khan kannih cu nu kan si bantukin khualeng chuak ngaingai i Matuti va kal riammam kha cu kan caah khan khatlei ah khan kan i pek khawh lonak hna kha um lai, harnak kan tonnak hna kha a um lai ti zong kha khatlei in cun ka ruah i ruahchannak ah khan CNA, CNF hi cu kan vun luh tikah khan zei kan ti lai CNA le lei ah hin cun anmah le an herhnak lei ah maw pakhat kha an kalnak ah maw bawmhnak ti tel in ka tuah khawhmi ti tel a um hnga maw ti ruahchannak in CNA lei ah hin ka rak i ṭhialnak zong hi a si. Ok, miphun le ram caah CNA ralkap nan luhmi cungah kan i upat tuk hna timi kha van chim ṭhan ka van duh. Cuti si ahcun biahalnak pahnih chungah van in hal hna ning law, CNA ralkap nan rak luh hlan ah hin zeitindah ralkap nun army military life and service kan ti lai cu mah khakha nan rak hmuh ning a si. Nan luh hnu ah teh zeitindah ramkhel lei nan khuaruah ning le cuanh ning an thlen hna? Ralkap nan luh hnu ah hin zeitluk in dah nan i thlen timi te kha van hal kan van duh i Mai Magdalene nih khan van kan let hmasat ko la. A si. Hika hmun CNA, CNF, ramkhel CDF lei ah kan rak luh hlan ah kan rak hmuh ning ahcun CNA, CNF zong ah siseh, hi bantuk ah hin te atu boruak kan rak phanh hlan ah hin cun an konglam hi tam kan rak thei kho hna lo. Kan rak theih khawh hna lo lengah siseh, hi bantukin media le lei zong ah siseh harnak tampi kha rak ton rak si tikah khan konglam zong kha rak ṭin tuk le vei tuk kha rak um lo tikah khan kan rak thei lem hna lo. Sihmanhsehlaw kan theihnak hmanh ah khan kanmah le kan i naihniamnak ah maw mah le an boruak tete an harnak kong maw mah tuk si lo le live in maw chikkhat te kan rak hmuh hna i ti bantuk lawng in khan kan rak hmuhnak hna kha rak si i te atu hika hmun i kan rak phak tak tik le kan rak um tik tak tik ahcun hi bantuk caan ah CNA CNF hi ram le miphun nih zeitluk in dah rak herh a rak si i CNA CNF nih zeitluk in dah ram le miphun an rak dawt le an rak kilkamh le an rak kalpi ti zong kha tam ngai te ka ka phak zong ah hin keimah nih khan tampi ka rak hmuh. E hika hmun ah siseh ti ram le miphun caah tiin hika hmun CNA CNF lei nih siseh thi le sa i pek in zeitluk in dah an rak har, zeitluk in dah hika hmun ah puṭam ziammam tein an rak um hna timi zong kha ka zun ka phak hnu in hin tumbia kha aa chap chin thluahmah, aa chap chin thluahmah ka theih hnu kha tam chin thluahmah i kanmah zong nih hin hlan lio i kan pipu hna nih siseh an rak ṭuanmi an rak harnak vialte kha hika hmun ah keimah nih kaa ruahnak ahcun cham ṭhan ding le kalpi lengmang ding zong kha keimah zong nih khan kaa ruah ding si. Ka lawm, tampi ka lawm. Ok, kan i lawm. Lily zong van chim ve tuah law. Si. CNA CNF hi ka zung ka phak hlan ah zeitindah ka hmuh ti cun mah tluk pin an konglam he ka thei ve lo. Cun ka ruat tuk lem lo. Keimah hrim khi political lei hi ke ka sei sa lo ruang zong si kho men. Cun hriamtlai menmen mi an si. Hei ti tiang lawng khi ka ruah khawhmi si. Sinain atu kan ram boruak ruangah hika lei ka vun phak hnu ah ka hmuhmi pakhat cu zeidah a si tiah cun CNA CNF timi kan Chin miphun caah hriam a tlaimi hna hi khua hauka pakhat ah kan khua le kan ram chungah thil ṭhalo maw saram maw a lut sual lai ti i an khammi hauka bantukin ka hmuh hna. Zeiruangah ticun kan miphun le kan ram chungah uknak ṭhalo, biaknak ṭhalo hei ti bantuk a luhnak hnga lo caah a kan kilkamhtu le a kan dirkamhtu le a kan kilvengtu ding hi cu kan hriam hi ka i hriamtlaimi CNA CNF hi an si tiah ka hmuh. I kan biaknak zong in siseh, cun kan miphun humhimnak ca zong ah siseh, kan hauhruang ṭha bik an si, cun upatnak zong sang bik pek phu an si tiah ka zung ka phak nun keimah nih ka hmuhmi si. Nunnak le thisen hmanh thap in chungkhar vialte kaltak in an nunnak an thisen ka an thap in an kal ram le miphun le biaknak kan biaknak caah tiah hitin an i pumpekmi he upat awk an tlak tuk. Upatnak sang bik ka pek hna ti kha van chim ka duh. Kaa lawm. Kan i lawm tuk hringhran. Kan farle nih hi bantukin miphun le ram caah rianṭuan dingin nan luhmi hi biakhiahnak nan tuahmi hi a sang cemmi biakhiahnak si i kan i lawm. Keimah ka testimony tlawmpal te 19 2000 lio ah hin CNA ah hin rak luh dingin hin ka kal bal ve i ninhih Thantlang ah ninhih ka rak kal i ka upa nih a ka rak dawi i cu in cun kai rak let ṭhan. Natin Mizoram ah hin 1999 le 2020 chung i CNA kan ralkap pawl hi rawl ka rak chuan piak peng hna i an camp zong ah hin voi khat ka rak kal i ralkap pawl an ciar mi ka rak hmuh. Zan khat an camp ah ka riak i rua cungah rua cungah an ka ihter i zan khat ka ihnak in khan ka thelh ti lo. Hi tluk in hin maw kan CNA ralkap pawl an temtuar timi kha keimah mit in ka rak hmuh ve. Atu tan ah hin kan farle hna zong nih hin harsatnak tampi nan tuar lai timi hi ka ruah. Cucaah cun upatnak kan pek hna i mipi zong nih hin upatnak an i pek cio lai timi zumhnak kan nei. Comment tu hna sin ah tlawmpal te van chim ta ka duh. Atu hi biaruah caan a si lo interview nan tuahmi hna tam tuk nan timi kha hiti hin si lai. Atu ah hin ralkap lei strategy kan hal lai lo. Hriamnam kong kan hal lai lo. Bible ca chungah kan hmuh kha thawngtha nan chim lo si cun zeitin an theih lai an theih lo sin zeitin dah kham an si lai ti si. Bia he hmual a ngei cem. Atu tan ah hin bia bia tu in kan ruah hna lai. Kan miphun ṭhanchonak hnga ding caah thil tam deuh political awareness ka van ti lengmang mi kha kan theihthiam a si ahcun awareness he tam deuh kan theih a hau. Na belte an strategy chungah kan lut lai lo timi tu kha bia ka van tenh duh ta. Kai lawm. Biahalnak a pathumnak chungah miphun le ram caah nunnak nan i pek tikah hin zei bantuk thlennak cheng dah kan ram le miphun caah nan hmuh hlangmi a si i zeitindah zei bantuk ruahchannak hope dah nan ngeih timi kha nan dream le vision mipi nan kan hrawmh dingah kan van sawm hna. Lily nih van chim hmasat dingin kan sawm. Ka lawm. I zei bantuk ruahchannak zei bantuk in dah kan hmuh hlang ti si ahcun a pakhatnak ah tutan ah hin kanmah Chinland, Chin miphun, Chin hringsor, Chin thisa vialte, Chinland ummi vialte pakhat le pakhat nang cu miphun kei cu miphun timi i uhṭanhnak pakhat le pakhat a sang ṭhutdan sang i cuhnak hei ti bantuk um loin lungrual tein kan dirṭi, kan ṭhanṭi i cun atu i kan dohmi ral he an hram in phoih in kan va dirṭi i mah tein i uk khawhnak, mah tein khuakhan lairelnak, cun zalong tein kan hmun le kan hma kan vawlei ah dir khawhnak kan hmuh te lai timi kha kei cu ka hmuh hlangmi le ka vision si. Cun kan hmuh te ṭheo lai. A tling zong a tling hrimhrim lai ti kha zumhnak ka nei. Ka lawm. Okay, kan lawm. Nai Magdalene zong nai ngai hi kong na cuanh ning dan mipi hrawmh ding ah kan van sawm. Si ka lawm. Um, hi bantuk hin te atu kan boruak he pehtlai in siseh, atu kan boruak ning hin cun atu caan ah hi pakhat le pakhat a sang he i cuk ding hi a si rih lo tiah ka ruah. I atu bantukin pakhat le pakhat ralkap kan si tikah a mengnak kha hmuh kan ngeih hrim hi a hau. Cu tikah minung pakhat upa pakhat kan neihmi sinah a mengnak kha hmuh kan ngeih cang. I mah i a ngeta kan si bantukin a ngeta nih a ngeta lei tein khan um khawh kan i zuam ve. A cunglei nih a cunglei bantukin ṭhatnak in a kan kalpi ve. Kha bantuk tein kan kal peng le kan um peng si khan cun hmailei i kan i timhtuahmi te atu lio kan boruak kan ralkap kan Kawl ralkap he kalṭi ding in khan cun tuk ding le vei ding ah khan cu a miknak kha hmuh cu ralkap nih cu kan ngeih hrim kha a hauh tikah khan pakhat le pakhat a sang i cuh lo in khan siseh kan kan upa le hna kan pa le hna an va si tikah khan mah ti khan cu anmah kut tang ah a miknak kha hmuh um ding te kan kal si ahcun kan duhmi teinak cu kan hmuh lai i hmailei zong ah teinak cu kan hmuh hrim ko lai zong kha ka ruah ve i hmailei teinak kan va hmuh pin leng te zong ah siseh hi bantuk a sang i cuh lo te hi bantuk te lungrual te kan rak kal khawh kha pehzulh peng rih ko hna usih law kal peng kho rih ko hna usih zong kha keimah khan ka duhnak kha si ve i hi bantuk in siseh hmailei ah siseh ṭhatnak lei tein kan zulh peng khawh nakhnga ding kha keimah nih cun ka duhnak a si. Hello. Okay, kan i lawm. Atu bantukin nan khuaruah ning, nan vision, nan dream mipi sinah nan kan share cah khan kan i lawm tuk. Kan far le nan sana tein hi bantukin a puitling taktakmi khuaruahnak nan neihmi hi cawn phu taktak nan si timi te kha van chim ka duh i hika hin a ram thum a ummi zong nih siseh tampi nan thinlung put hi kan umnak hmun tein kan i cawn cio ṭheo lai ti zumhnak ka nei. I biahalnak palinak chungah van in hol colh ko hna ning law, zeidah nan nunnak ah hawi he i lo loin kan miphun le ram caah ka tuah lai, ka nung lai tiah i sehchih in nan i ruahmi le nan i tinhmi a si. Lily van hal hmasat kan duh. Si ka lawm. I zei bantuk lungput dah in dah ti si ahcun kannih Lai miphun cu lungdongh a fawi tukmi miphun kan si. Nuamhnak cun kan khuaruah a bi. Cun kan lungdongh a fawi tuk. Nuamhnak le lawmhnak kan hmuh caan ahcun aa lungtho tein i pe kan kan i pe kan siang fawn. Sinain harsatnak a pelh ti kan ton caan ah khin lungsau loin lungdong colh kan hmang. I khi tikah kan lung a dongh colh tikah thil khi hma kal ding hma a kal ding zat hi a kal tawn lo. Cucaah kan ram zalawnnak ding caah le kan ram kan miphun nih luatnak kan hmuhnak ding caah cun nu ka si ko na tein lungdongh lo tein a dongh tiang ka kal lai timi lungput te he hawi he hawi he aa hawi he aa lo lo in mah lungput te kha neih ka duh i neih zong kaa zuam i a dongh tiang zong hi lungput te he hin ka kal kho lai ti zumhnak ka nei. Kaa lawm. A ṭha tuk hringhran. Mipi lei nih kut bengh piak awk ṭha sehla cu kut van bengh piak ding sinatein laih tu kha van hmet piak ko ne u law. Hika hin Mai Magdalene te. Aw a si. Hawihlei in vun i zuam deuh le hawihlei in tuah deuh vun ti tikah khan minung cu ti in kan nih ralkap cu kan kal tikah kan kal tikah khan kanmah lawng kal ding in khan cun atu lio i kan boruak ahcun a si khawh lo tikah kan zapi tein ṭuanṭi i kalṭi. Kanmah maka cun a ummi ralkap lawng zong si lo i mino tampi ralkap ah a lut lomi zong an um hna lai. Sihmanhsehlaw annih zong nih khan ralkap lei i an rak luh khawh lo zongah sihmanhseh a lenglei zong in a kan rak i thazaang tein maw thlacamnak tein maw a kan rak bawmh si khan cun kan kalṭi kho dih hna lai i zapi tein kan kalṭi khawh hna si khan cun hmailei ah kan teinak khua awng ti kha tlangpin a um lai ti keimah nih cun ka zumh. Ka zumh i keimah dang tein hawihlei in ka tuah lai ka ti tikah hawihlei in tuah kaa tim ka ti ti ah khan keimah lawng kha kal leng kha si loin khan hawile te he zapi tein nu le pa u le nau he khan ṭuanṭi ti i kalṭi ti kha a si ko. Sihmanhsehlaw keimah nih kaa timh bikmi cu hi bantuk ralkap ka luhnak hi siseh, mah boruak teinak i kan van hmuh tik ko hmanh zongah khan mah a pin leng tiang kha siseh, hi bantuk ram le miphun caah siseh, keimah nih ka ti khawh tawk, ka tuah khawh tawk kha kaa zuam peng rih ko lai. Zeitik hmanh ah khan ka lungdong lai lo. Boruak a dih hmanh ah boruak a dih ko cang cu ta tiah in khan i ngol si lo in khan hmailei tiang kha ram le miphun caah khan kaa pe peng rih ko lai timi kha kaa chim ta. Kan i lawm tuk hringhran. Cuti si ahcun biahalnak dang ah van lut ṭhan u sih law atu ah a cunglei ah bia kan rak hal hna cang bantuk khan nihin ni caan ah CNA ralkap nan ṭuan tikah hin ralkap bo ah military life service sinak ding caah hin mipi nih cu hlan zongah CNA CNF timi cu nan rak theih peng ko a si tikah natin atu a tak in nan nih zong a chungah nan van ṭuan tikah hin Zei hi dah a chung thilri a si? Zeidah mipi nih hin understanding rak kan ngeihpiak kho hna seh, rak kan hngalh, rak kan theihpiak kho hna seh tiah nan experience nan ton ning in mipi sinah nan duhmi a si. Rak kan hngalhpiak kho hna seh law timi hi mu ralkap bo ah kan ti lai cu Kawl holh kan chim ahcun. Se Lily nih man kan let phak law kan duh. Si ka lawm. E kanmah ralkap kan life ah hin mipi nih nan kan hngalhpi awk a si tiah ka ruahmi cu ral kannih Chin hriamtlai phu cu mipi nih dirkamh kan herh. Mipi nih support pek kan herh. Zei ruangah kan ti si ahcun a dang tlangcung hriamtlai pawl cu an hmun an vawlei ah khan thil mansung lungvar mansung kan ti lai cu ti. Mah pawl kha a chuak tikah mipi nih zeitluk support an pek hna lo zongah mah an lung an vawlei in a chuakmi thilri in khan anmah tein hriam zong an i zalh kho i anmah tein an nung kho ti usih law kan palh lai lo. Natein kanmah Lai kan nih CNA CNF belte cu kan vawlei ah kha bantuk thil a chuah lo tikah zei hitin zeitindah hriam kan cawk lai, zeitindah pawcawm, zeitindah umkalnak kan tuah lai, zeitindah umdirnak kan ser lai kan ti si ahcun mipi mipi lawnglawng nan si ko. Mipi nih nan kan dirkamh lo i mipi nih nan kan zohkhenh lo ahcun kannih cu a dir kho ding kan si lo. I mah caah CNA CNF ralkap a tha a ṭhawn nakhnga le CNF CNA ralkap a hmunh nakhnga cu mipi nih dirkamh kan herh. Mipi nih dirkamh kan herh. Cucaah kannih CNA CNF ralkap cu mipi loin a nung kho le mipi loin a dir kho kan si lo timi hi mipi nih nan kan theihpiak u law nan thinlung ah i seh chih u ti kha van chim ka duh. Ka lawm. A ṭha tuk. Mai Magdalene zong nih van kan chap piak law. A si. Mipi nih a kan theih hngalhnak hnga ding ti ti si ahcun tampi cu ka hrilhfiah kho lai lo. Sihmanhsehlaw a ruang cu mah hawi hlan ah siseh, te atu bantuk kan boruak hlan ah hin siseh, mipi nih hin CNF CNA hi tam ngai te a kan rak theih lonak zong kha tampi kha rak um. Kanmah cio zong hi maka cun hmun kan rak phak ngai na siseh, kan rak theih lomi tampi rak um. Mah tikah atu boruak a vun phanh cangka i mipi nih vun theih colh ding timi khi cu a har ngaingai. Sihmanhsehlaw atu caan ah siseh, kan pu le te siseh, kan pa le te, kan unau hna nih siseh, an tuahsernak ruangah siseh, atu ah hi mipi nih hin a kan rak philh hrim ti lo. Zong hi kei hin ka rak hmuh. Tampi hika mun zong ah siseh, pheh zong in siseh, na kan hi bantuk biaruahnak mipi he biaruahnak tampi zong khan na kan ngeih caah khan ti tampi mipi le vei nih kan harnak tete zong kha an rak hmuh i kan ṭhathnemnak zong kha an rak hmuh ṭheo lai zong kha maka lei hin ka ruah. I hmailei ah siseh mipi nih a kan theih chin nakhnga ding tiah hin kan mipi hna nih siseh hi bantuk caan ah atu lio cu media chan cang tikah ti hi bantuk kan harnak tete zong siseh kan unau hna nih ramlak ah siseh an kal an tlun lennak ah siseh hi bantuk an harnak te zong kha inn lei zong kha an vun chimh hna lai. Inn le lei tete zong kha a pawngkam kha an vun chimh tuah hna cang ti ah khan cun hika lei kan rak herh ning le kan harnak tete le kan ṭhathnemnak tete zong kha mipi nih khan tampi an rak theih ṭheo cang lai ti zong kha ruahnak ka ngei i hmailei zong ah khan philh lo tein rak kan theihpi peng u law rak kan umpi peng rih ko u ti zong kha vun chim chap ka duhmi si ka lawm tuk. Kan i lawm kan i lawm a ṭha tuk. Mai Magdalene nangmah kha kan van hal colh ṭhan ko lai i ralkap nan rak luh hlan i nan civilian life ah hin zeidah na ngai bik atu ah hin? Si ralkap kan rak luh hlan i civil kan rak um lio kan life i ka ngaih bikmi cu sianginn ka vun kai ti sianginn ka vun kai i ka ṭin ka ṭin caan i inn te i nu le pa muihmai te vun hmuh rawl vun dum ṭi i meh thaw te vun ei ṭi caan te kha ka ngai tuk ti hin kei min atu lio hin ka ruah bik sa ko. A ṭha ṭha kan i lawm. Lily seh. Si ka ngaih bikmi cu keimah hi sianginn ah cachimtu pakhat ka si tikah keimah i posting ka chiahnak khua i siangngakchia he van i ton i ca van i chim caan ti kha ka ngai tuk. Cun a pahnihnak ah chungkhar tunai chim cia bantuk khan chungkhar tling tein rawl dum ṭi caan le Pathian thangṭhat i i pumh caan te kha ka ngai tuk ti kha van chim ka duh. Ka lawm. Okay, nan civilian life tlawmpal te nan kan van share mi cungah kan i lawm tuk. Cuti si ahcun CNA le CNF ralkap a ṭhawn zungzal khawhnak hnga ding caah maw temporary lawng si lo atu kan buai caan te karlak lawng i temporary lawng ah a focus mi miphun kan sinak hnga lo long term in kan cuanh lai i CNA CNF ralkap a ṭhawn zungzal khawhnak hnga ding caah hin zeidah biapi bik le amaru bik a si tiah nan ruahmi key point pakhat tein van kan chim ta ding ah khan Mai Magdalene kha kan van sawm. A si. Hi bantuk atu kan boruak lak lawng ah hin te CNF CNA nih hin i pek ti hin a kan ruah lo nak hnga ding hi cu a bik in miphun kan miphun kan ram hna i an biaka le a kan hmuh ning kha a rak si lengah kanmah CNF CNA zong nih kan boruak chung lawng hi i pek si loin hawi hlan zong ah siseh boruak hlan zong ah siseh ram le miphun ca tihin a rak ṭuan ciami kha rak si ko. I hmailei zong ah siseh boruak a dih hnu zong ah siseh ram le miphun ca cu zeitik hmanh ah khan hrelh lo tein ṭuan peng kha a si ko lai. Cu bantukin kan miphun zong nih siseh mipi hna zong nih siseh hi bantukin atu i kan boruak hlan in zong khan a kan rak theih lo i a thei zong tampi um na i a thei lo zong khan tampi kan rak um. Sihmanhsehlaw atu kan boruak ah hin tampi in tam deuh nih cun a kan rak hmuh cang tikah hmailei ahcun zeitluk in dah a hlan lio i kan tuanbia lawng si lo khan hmailei kan tuanbia zongah zeitin dah tampi in aa chap khawh lai timi kha mipi i kan hmurka zong nih khan a biapi lengah mipi kan i an thlacam piaknak thawng zong kha a biapi i hika hmun ah siseh kanmah zong nih hmailei ah kan pehzulh khawhnak hnga ding zong kha mah zong kha mipi lei zong in khan bawmhnak zong kha hal kan duh rih hna ka lung. Okay, kan i lawm. My Lily. Si CNA CNF ralkap a tha zong a ṭhawn zungzal khawh nakhnga a biapi bik key point pakhat tiah cun kei cu miphun ralkap thazaang kan ṭhawn a herh tiah ka ruah. CNA CNF ralkap a thazaang a ṭhawn nakhnga cu miphun tling ti ko si te kanmah Chinland miphun CNA CNF ralkap ah kan luh ṭung lo i a minpi lawng a dir ahcun zei cu dah a dir hnawhchan a si hnga. Cucaah cun miphun ralkap a ṭhawn hlan lio ah miphun ralkap a rak ṭhawn lo, kan ralkap thazaang a rak ṭhawn lo ruangah pei kan ram ah zei kan ti le pawcawmnak zong kan rak i harh i refugee rak tam biknak zong hi kanmah kan ram si. Kan ram Kawlram hleihlei ah kanmah miphun hi kan rak si. Mah caah kan miphun kan ralkap a ṭhawnnak hnga cu miphun ralkap thazaang nungak tlangval ti kanmah Hakha Thantlang Falam lei lawng si loin thlanglei kan unau si hna seh Chinland a dang kan unau nungak tlangval seino leng ṭha ṭha hika cun CNA CNF ah kan miphun kan ram caah ti pumpek in miphun thazaang kan ṭhawnter kha a biapi bik tiah keimah nih cun ka hmuh. Ka lawm. Ok, kan i lawm. Hika hin Sing Josh timi hi zei le zei dak mah hi business cawngia in a rak thlah lengmang e link ah hin. Ok, tu kha kan unau pa pakhat nih khan Myanmar na laih ti si rua tu kha. Atu hi kan far le pahnih hi anmah pahnih lawng bak pakhat nu pakhat te ka van ka hal ko hna hi mu. Se kan i lawm. Cuti si ahcun biahalnak a pariatnak ah kan van hal duh ṭhan hna mi cu zeidah Chin miphun dihlak nih kan miphun le ram sernak ding caah a pakhatnak bik ah ṭuanvo kan ngeihmi a si. Kan miphun dihlak nih zeidah kan bau ko rua, nihin ni caan ah zeidah kan bau ko rua tiah nan ruah bik fawn. Nan thinlung chungah kan miphun dirhmun nan zoh tikah zeidah kan miphun nih hin kan bau ko rua tiah nan thinlung ah a um i nan ruah. Kan nunnak a pemi hmanh an um lio ah kumtin CC thawhvo kong ah hin pehtlai in zeitindah mipi challenge nan kan duh? Fiang tein hmaikhah lo tein challenge tuah ding in kan sawm hna. Nihin ni kan ram buai lio caan te lawng ah hin thawh si loin kan ralkap a nun chung paoh zeitindah kan miphun le ram caah hin kan nunnak a pemi hmanh an um lio ah zeitindah kan nih hna zong nih hin kan chawva le kan thinlung kan ṭan ve lai timi kha nihin ni caan tiang ah hin CNA cu zeihmanh a si lo, rian zong a ṭuan lo, ral zong a tu lo, ti bantuk in CC thawhvo zong kha thazaang a chuah lomi kan miphun chungah hin kan um ngai rih caah maw hi kong te hin nan kan far le hna nih zeitindah mipi challenge tuah nan kan duh timi kha kan van sawm hna. Lily nih man kan chim piak hmasat law. A si. Kan miphun, kan Chin miphun ca, kan ram luatnak sernak ding ca pakhat bik zeidah ṭuanvo kan herh ti a si ahcun kan lungput ah hin nangmah e, keimah e timi lungput neih lo tein lungkhat tein lungrual tein kan ṭanṭi hi a herh. Cun nang le kei e timi lungput, nang cu tlang, kei cu tlang, kei cu khua, nang cu khua timi thleidannak, miphun thleidannak neih lo tein lungrual tein kan ṭanṭi hi a herh bik tiah hin ka hmuh. Cun a pakhat deuh na ka halmi kha Zeidah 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 kan miphun nih hin kan bau kan chambau bik tiah na ruah? Zeidah kan chambau bik a si tiah kan ruah ti si ahcun kannih Chin miphun cu miphun Chin miphun cu kokek nun nei vakok nun neimi kan si tiah kan i ti ko nain tam deuh cu kannih miphun pakhat le pakhat kar ah i uhṭanhnak, i hnahchuahnak, cungṭhut i cuhnak. Cun mi pakhat nih thil a tuah tikah thazaang peknak nei loin a chiatnak kawl le zeitindah zei zei thil a tuah paoh ah hin ṭhatnak in thazaang pek loin hin a chiatnak theng kawl in thil thlak kan hmang. A fawinak an cu te. Pakhat le pakhat thazaang peknak hin kan kan derthawm tuk, kan chambau tuk. Pakhat le pakhat thazaang i pek hi kan herh tuk ti kha ka van hmuhmi si. Cun atu lio nunnak thap in an i pe lio ah CC thawhvo kong ah van chim ka duhmi cu atu kum hra leng si cang. A hlan lio ah kum khat ah dollar 110 ah ti an rak ti. E kum khat kum hnih kha cu kan pek ko na tiin a hnu ah khan cun pek kan van dai thlang thluahmah. Atu belte ka theihnak ah khan thlakhat ah dollar 100 tiin an van thlen ṭhan rua. I a taktak ngaingai ti ko lo ahcun kan ram a sifah kan ram a rak harsat ruangah ram ramleng hi ram ṭhatnak hmun ah nan rak phan. I a taktak ngaingai ti lo ahcun kanmah nih hin thaw u, rak kan bawm u ti hau loin hin nanmah tu nih ka ram, ka miphun, ka thisa, ka umnak a si timi lungput neih in hin zei ka ti lai nanmah lungtho te lungtho te hmanh in khin nan thawh i nan pek awk a si. E dollar 100 theng an ti zongah 100 nak tam na neih cun pe ko. E makha keimah ka hmuhnak cun Khrihfa nun ziaza kan neihmi zong a langhter tiah ka ruah. Kanmah lei nih rak kan bawm ko, rak kan pe ko u ti kha kan kechan si ti lo. E zeidah nan herh, zeidah kan in bawmh hna lai ti tu kha nanmah nih na kan ti i ramleng ummi pawl tu nih khan nanmah tu nih khan nan kan bawmh awk a si, nan kan bawmh ding hrimhrim zong a si ti kha van chim ka duh. Cun Pamon nih a chim tawnmi bia pakhat ka duh tukmi cu kan miphun nih kan miphun nih cun te zu a seh khomi chizaw kan si a herh a ti. Zu a seh khomi chizaw a ti tikah cu chizaw cu a sen ne a nak e a rang e ti hau lo zu a seh khomi chizaw hrimhrim kha a ti. Cu bia te cu nan van fiang ko lai dah. Kan ral hi pakhat si cu ral doh khawhnak ding caah Falam nang Falam kei Hakha nang Tidim nang Matupi nang Mindat hei ti i thleidannak nei lo tein kan umnak hmunhma cio i a cu zu te kha a seh khomi chizaw nun kan ngeih a herh kan si a herh ti te kha van chim chap ka duhmi si ka lawm tuk. Ṭha tuk ṭha tuk kan lawm. My Magdalene nang na hmuh ning na ruah ning van chim ve ding in kan van sawm. A si, zeitindah kan Chin miphun nih hi bantuk CNF, CNA ah siseh ti zei khi kan chambau ko tiah kan ruahnak ka ruahnak hi cun kei kan chambaunak kan vun ti ahhin minung cu kan tling kho dih lo cu ti. Cu tikah cun kan baunak zong um lai, kan tlinhnak zong tampi a um lai. I cu tikah ramdang lei a ummi siseh, ramthumnak a ummi kan unau hna siseh, atu nai i Miley nih a chim cia bang in khan kei ka lungtling ngaingai ve. Atu lio chan ah hin cun si phaisa hi rak kan pe ko u, rak kan bawm ko u tiah au hnawh len chan hi a si ti lo tin ka ruah ve. E mah ti au hnawh len chan kan vun ti zong ah khan siseh cheukhat hika hmun CNF CNA a kan dirkampi lo tu minung zong kan rak um lai, mipi zong kan rak um lai. Mah cu tikah hi bantuk ah hin cun kannih ca zong ah hin khat le kap in kan vun chim si ahcun kan caah hin cun hmaichuahnak he tampi a kan donhnak zong hi um. A um lengah siseh mipi lei nih tampi na kan theih hngalh piaknak zong a um lai. Mah cu lengah mipi zong nih mi tampi hi hika hmun ah bawmh an herh ko tiah a kan theitu zong tampi nan rak um lai. Sihmanhsehlaw atu Mali nih a chim cia bang in khan mipi lei nih hi bantuk i annih cu CNA CNF an si lengah kan ram a dawtu an van si ve tikah an dawt cio dih ko. Sihmanhsehlaw hika hmun ah hmunhma nei ah a ummi an si tikah kannih khualeng ah a ummi kan si, dollar a eimi kan si tiin maw vun ruah deuh tein hika hmun ah kannih Lairam cu le cu Laitlang cu hopaoh nih kan hal kha nan theih cio ko tikah hal lo le voi lo ti zong in khan nanmah nih ka ram le miphun caah a si tiin khan chanh pek zong kha hika hmun zong ah hin vun chim chap ka duh. Ka duh i atu zong ah siseh hika hmun CNF CNA a kan theithiam lo tiah kan ruahmi hna kan unau zong nih khan an lungthin tein maw Pathian lei ah thla kan rak campiak ko lai. Zong kha ruahnak tampi ka nei. Thazaang in pek khawh lo hmanh ah siseh, kut tein pek khawh lo hmanh ah siseh, an lungthin tein cun ram le miphun a dawtu an rak si tiah a kan rak ruah lai i kan biakmi kan Pathian sin zong ah siseh, thlaza ti zong kha a kan rak tlunpiak ṭheo lai ti zong kha hika hmun ah hin vun ruah kaa ruahchan. Kaa ruahchan ko i hmailei zong ah siseh, hika bantuk in siseh, kei cu a cheukhat mipi nih kei cu zeihmanh zong ka pek kho lo, zeihmanh zong an pumpak zong an ka tuahpiak kho tuk hnga lo, zeishan ka tlai lo tiin khan ngaihchiat le lungretheih le vei um lo in khan nan thlacam piaknak thawng zong kha hika hmun ah hin kanmah sin lei zong nih kan herh bik kha a si ko. I hika hmun ah siseh pekchanh rak kan pek ko u ti hal chih zong kha hika hmun hin vun hal ding zong ah khan nan hmai khah zong kha a si ti lo. Hika hmun ah kan herhnak chambaunak cu a tam tuk hringhran. Sihmanhsehlaw nanmah lei nih hika lei ramdang lei siseh mipi lei khuachung a ummi hna nih siseh nan zapi tein na kan rak dawt, na kan zohkhenh, na kan umpi lengmang ruangah hika hmun dirhmun tiang zong hi kan rak phak khawh kha a si i hmailei zong ah kan rak kan dirpi peng rih ko u zong kha kan chim chap ka duh ko lo. Se kan i lawm. Atu kha kan farle kha kan van hal hna i kha vial kha kan farle an hmuh ning kan van hal khawhmi siseh law atu cu hika hin Pu Mon tu kha kan van sawm lai i Pu Mon tu kha kan van sawm lai. Pu Mon hi India ram a voikhatnak kan i ton lio ah ka rak bochan tuk ve i a min ka theihnak lawng in ka rak bochan tuk ve i India ram a voikhatnak kan i ton lio le cangka tein ka chimhmi cu CNA, CNA, CNA pawl ramri ah a ummi pawl he ṭha tein nang kan chimhpiak hna a hau lai ka rak ti i kan mipi hna nih CNA an rak sawimi kha kei zong nih ka rak celh ve lo i mah cucu nang kan rak chimhpiak a hau lai ti ah hin bochan ngai in khin ka rak chimh. I kan mipi hna nih hin CNA hi san a tlai lo tiin nihin ni tiang ah hin a mawhchiatmi zong kan um ko lai. Sihmanhsehlaw chim ka duh tami cu zeidah a si ti si ahcun chambaunak tampi an nei ve ko lai. Sihmanhsehlaw hi nak in hin kan lungre a theih deuh dingmi le kan lungfah deuh dingmi cu a ram thumnak kan um tiang ah kan pumsa in cun luat ko hmanh hna usih law kan thlarau luat lo dingin sal ah an kan chia pengmi hna Kawl ralkap cungah hin kan lungfah deuh ding a si. Hi tluk nunnak pek in rian a ṭuanmi hna kan ralkap hna cungah hin kan kan lungfahnak, mawhchiatnak he kan miphun nih ramdawtnak he ṭha tein kan theih a si ahcun kan chim ding hrimhrim kha a si ti lo timi kha van chim ta ka duh. Ti si ahcun hika hin Pu Mon hi ka van hal lai i CNA le CNF kong he pehtlai in atu bantuk CDF hi tha atu lio i bia van um ngaimi cu zeidah si ti si cun CDF hi thazaang pek a herh deuh timi kha bia a tam ngai. CDF hi thazaang pek a herh deuhnak zong a um ko lai nain zeitindah zeitindah thazaang kan pek lai? Cu khawh cun Caan karlak chung buainak ah hin caan karlak chung atu bantuk rianṭuannak karlak ah hin zeitindah admin nan tuah hna timi te kha van hal hmasat ta kan van duh. Si, atu lio buainak cu a Kawlrampi in buainak si kaw mah le peng le tlang a khua cio in atu hi training tete cu hika i kan theih tawk, kan hngalh tawk, kan thiam tawk hi ral lei training hi cu kan thiammi vialte hi kan pek dih hna. Hi atu lio tiah cu anmah le peng le tlang cio an khua cio i security hi a khua chung in khuate tiang i lak dih si. Khakha si tikah khan CDF le CNA hi nan ṭhen ding si lem lo. Pek cio ding ka si ko tiin kei cu ka hmuh. Anmah le khua cio khan an tang cio hna i hi chung zong ah hin hitin rak thei ṭhan rih u ti ka duhmi cu atu CDF kan fanau le pawl hi ramchung ramleng upa nih hitin an hruaimi hna si. Mah tikah khan zum hram hna u. An rianṭuan hi kei cu ka fak ngai hna. Cun anmah le kanmah hin hitin kanmah CNF CNA nih hin cun kan theih hngalh vialte hi cawnpiak hi chimh khi si. I anmah CDF kan fanau le pawl zong cu an fim ve, an hngal ve cang i hi kanmah hin zeitindah kan ṭuanṭi khawh lai ti kha nihin ni ahcun a fawi nain raltuknak lei ah hin cun joint mu kan kalṭi peng ko. Zei poah ah hin tete khan kanmah pahnih hi kal dan cu si. Cun anmah hi anmah le an peng, anmah le an tlang, anmah nih an khua an cun ṭha tein anmah tein committee an siam. Ralkap lei he a dangdang le an siammi cungah khan zalong tein an tuah ve ko. I an tuahmi thil ah hika hmunhma te ah an kan theihter lengmang ve. Khakha atu kan kal ning cu a si. Cun hmailei ah zeitin ah na vun ti tikah atu hi a ṭha chin lengmang nak cu i ṭha tein i hnatlaknak zong tete zong hi tampi kan nei i tete khan joint ka ti lai cu ti. Joint operation tiang zong hi special in tete khan kan ti khawhnak cio te khan hmunkhat te ah kalṭi ding zong kha atu hi kan timhtuah lio pi si. Atu ah hin CDF ralkap pawl he hmun kip ah hin a ummi hi CNA ralkap hna nih hin nanmah nih hin training nan pe dih hna maw, tlang nan tlak hna maw? Anmah tein dah an rak cawlcang ve ko, nanmah nih dah nan u sawng deuh hna? Hika hin an lak hmasa. An lak hmasa dih hnu ah hika hin anmah le peng le tlang le khua cio khan ralkap training pe kho ṭhan hnga ding training saya hi kan training kan pek ṭhan hna. Maka cungah khan hika hin hika thengmang hin rak thlah u ti duhmi cu ṭha te hika hin training saya te kan thlah piak hna. Anmah pengtlang si zongah cun hika kha anmah te an neih cun anmah te zong an tuah ko. A chan cu tuah lo awk ṭha si ti lo. I Kawlram pumpi in khazei paoh in buai si cang caah a nunu a papa hin tak khan a lamhlat dohnak i hika hmun ah cucun kan herh ko ti cu a si khawhnak cun pek khawhnak kha va bawmh khawhnak kha CNF CNA zong nih kan i zuam i mah zong kha an tuah thluahmah ve. Cun anmah le peng le tlang cio atu nai ka chimmi kan thlah ṭhan cangmi hna CDF training saya te zong nih khin a ka kip a khua kip tete khan an rak pe ve ko. Siseh kan i lawm. Atu bantuk in buainak raltuknak a um tikah hin tahchunhnak ah Thantlang peng a si ahcun Thantlang peng CDF nih khan Thantlang chung lawng kha maw a doh, Zophei a si ahcun Zophei, Matupi si ahcun Matupi CDF lawng nih maw a doh, zeitindah planning admin nan tuah hna, zeitindah strategy raltuknak ah khan nan tuah hna, nan cawhpolh hna maw, anmah le khua le pengtlang cio in an doh ko? A hmasa bik cu anmah le pengtlang cio an doh ko i a herhmi paoh kha an i chawn hna i takha an i bawm lulh ko hna. A bianabia hika i CDF Falam ti ko selaw hi Hakha lei zong nih an va bawmh ko. CNA zong nih va bawmh si ko. Mindat lei Matupi lei Kanpalet si zong ah atu bantuk Zotung Lautu hika i Zophei lei zong kha an va kal ve ko. I takhan uar an um ngai. Tete khan an rak bawm lulh ko. Hika lawng si lo. Chinland chung i atu Chin pine pimpa vialte zong kha tete khan an rak bawm dih hna. I atu kan kal ning te cu ai dawh ngai ka ti. Aho ho thleidan um lo i i mah le peng le tlang cio ti zong kha um lem lo. A herhnak paoh kha a chun chun zan zan i kal le i bawmh cio kha si ko. Ni ni la wang na cu khuate lei hna hi cu khualtlawn hmanh a nuam ngai. Anmah ralhrang pawl pakhat ah um ti hlah kaw. Anmah hi security khuakip ah an nei cang hna i mah kha kal um duh tik zongah anmah he theih hngal te khin kal si i a free ngai tiin ka hei hmuh. A ṭha ngai. Si, ah kan i lawm. Cu khawh cun mah hihi hmailei long term planning caah van ruah awk a herh tiah ka ruah caah van hal kan duhmi cu CDF nih hin zeitindah meithal hi an i zalh ning si anmah tein an i cawk ti zong kan theih. Sihmanhsehlaw kha bantuk an i cawkmi kha nanmah nih maw contract nan tuahpiak hna anmah te hrimhrim in dah an i cawk ko? Anmah tein ai cawkmi pawl hna hi teh hmailei ah zeitindah kilven le zohkhenh a si lai timi te kha van hal ta kan duh. Aa ruah lo pi khan hi tipin thil ca a hun can tikah hika training kan rak piak ka te khan anmah upa tete zong kha an ra pahmi kha zei si poah nan hmuhnak cio khan kawl cio ti kha si ko. Kanmah zong hika hin kan hmuhnak khan kan vei khawh si ahcun tete khan i sam cio ding kha nihin ni ahcun kan kalpi mi si ko CNF CNA chung zong hin. Cun a bik in anmah hi atu hi kan nau le atu CDF pei hi aa ka zohnak hna ah khua an ruat kho ngai, a za an tam ngai. Atu chan cu thluak lei fimthiamnak si i a bu kip i ka zoh hna tikah kan Chinland chung i kan bochanmi hna mino pastor lei tiang khan takhan an i tel dih tikah hin rian an ṭuanmi hi kan i theihpi dih khan doh khi si ko i atu bantuk hriamnam pawl zong cu heh chet dah anmah te nai kawl khomi zong kawl cun kanmah hi tin kawl ti kawl kanmah zong nih kawl piak mi kawl piak khawhmi kha kawl piak i hriamnam ti tikah hriam lei kong he phuntling mu tete khan ni ni ca kan kalmi si. A si kan i lawm. Atu ah hin hmailei ca kong si ko natein cu tin pinsin hmuh timi neihnak ding ca van hal kan duhmi cu atu ah hin ral CDF hi ralkap tinṭan zong an tuah tikah raldoh zong an thiam. Meithal he an um fawn tikah hin kan ram hi ni nikhat ah ṭha sual sehlaw khi tikah khin hi ralkap pawl hna le meithal hi zeitindah a donghnak ah hin nan tawlrel lai? Cu bantuk tawlrel ding ahcun ṭuanvo a lu bik ah nan nei maw, nan hruai kho hna lai maw, planning nan nei maw timi te kha zei ruangah ti si ahcun hika hin kan theih bantukin US ram te pawl hna cun meithal nei deuhmi kan nau le pawl he gangster ti bantuk zong ah an ṭuan ko. CNA zong cu hlan deuh ah miphun ca rian a ṭuanmi an si ko na tiin zohkhenh a har deuhmi zong an rak um ko. Cucaah cun atu bantuk kan miphun pi in meithal tlaih in kan um tikah hmailei ah zeitluk in dah a hruai kan i harh lai le kan i foih lai timi kha zeitluk in dah planning le strategy nan neih timi te kha tawi tein van chim ding ah cute cu kan van sawm ko. Si atu nai i ralkap lei he pehtlai in Sikh Council ti hi tu hi a kal thluahmah. CDF he CNA he mah kha mah a kalmi kha tlawmpal khan thawngpang tete hi a caan a phan rih lo caah nan theih thluahmah te ko lai. Khi bantuk pawl kan Chinram chungah hin phuntling hriamtlai hi chuah lo ding hi tuan tein hika CDF upa zong nih hin tampi nih an chim pengmi si. Cun kanmah zong nih kan chim pengmi si. Khika ka cun hi ni tiang hitin ka cuannak ah hin ṭha te kanmah join hi ti a kalmi vialte kan Chin miphun i Chinland chung le Chinram atu Kawl nih an kan tuah bikmi mi Chinpi ne leng ummi kan Chin miphun zong hi kanmah CNF CNA ah kan lung kan hmu ngai i kan kalṭi ngai tiin ka hmu ko. A bantuk ngaingai kha cu hi ral timi a chiat kha kha cu an theih tuk ve tikah kha bantuk tiangtiang kha cu kanmah CNA CNF ah hin cheukhat hna kha cu an chim peng ko. A dih in cun CNF CNA hin meithal kan pek rih lai ti zong kha a chimmi an um len cang. Khakha si tikah hiti hi a dangdang pawl zong atu bantukin ṭha tein kan ṭhuṭi kan kal ti ahcun kha vialte kha um lo ding kha nihin ni ah kan tuaktan i kan ṭuanṭi lengmang ko ti khan vun i let ko ning law. Okay, a ṭha tuk, ṭha tuk, kan i lawm. Uh, bia pakhat tein van in hal chap ka duhmi cu uh, Mindat CDF Mindat CDF kong ah khan tlawmpal te van hal kan duh. Mindat CDF pawl kha CNA CNF cungah tlawmpal te an lung uh, a si deuh lomi te kha kan van lawhter. Kha kong ah nan bawmhnak hna le bawmh lonak hna kong ah khate kha nanmah lei kap in zeitindah chim duhmi nan nei lai maw? Nan kan van fianh khawh deuh ahcun nan rianṭuannak te kha mah te kha van chim ding in kan van sawm. Si. A ṭha ngai ma na ka halmi te cu hihi Jesuh kan si ve lo i kan kan tlamtlin lonak zong tam ve. Khakha hi tin vun chim kan duhmi cu a pumpak cio ah kan i kan ṭang bal lo. Pumpak cio ah zeitik hmanh mi hi kan bawm lo. I kan ti khawhnak cin kan bawmh hna ti khan nan i fian cu ka duh ko. Kan ti khawhnak cin kan ti khawh chung khakha kan i bawmhmi kha anmah mindat zakhat ah 90 hi cu an theih ko lai. Khi bantuk a thei lomi kha amah pumpak kut cungah a va phak lo caah maw ai theihter lo maw a theih ko nain dah an ti lo ti kha cu tam kan chim ti lai lo. Ka si caah khan nihin ni ah CNF CNA nih hin a mindat lawng si lo Chin miphun umnak paoh ah hin kan ti khawhmi tawk te hi cu nihin ni ah kan ṭanpi hna le kan bawmh hna lo ti hi ka thei lem lo. Kha bantuk harsatnak a tongmi cungah i a minung tiang zong in kan i bawm ko i kha cu zapi theih si ko i khakha si caah khan zeitik hmanh ah pumpak ah kan bawm bal lo. Kannih cu miphunpi ah miphun aiawh i kalmi ah kan ti khawhnak chung cio cu ah hin hi ti tein kan bawmhmi a si ti te khan rak kan theihpi u law. Cu hi kong zong ah hin fak tuk in ngaihchiat ding si lo. I atu lio te ah paoh kha zei kan ti lai emotion chet law thihnak nunnak kal ah raltuknak kal ah emotion kha a tam tuk tikah khan khakha kha bantuk tete zong kha kaa kip ah a um ve ko caah khan kha bantuk bia kha fak tuk khi kan i lak duh lem lo. Cu tunai ka chim bantuk khan kan bawmh hna ti cu vawleipi va au len zong kha hau le lo nain kan ti khawh. khawh tawk cu kan bawmh kan bawmh bak hna ti tu kha i fiang u law ti kha ka duh ko. A si, kan i lawm. Thawng fiang deuh tein nan kan van theihter caah kan i lawm. Sia atu kan biaruahnak hi CDF kan u kan nau hna chung zong in a ngaimi kan um lai ti zumhnak ka nei. I hika zawn te ah hin CNA CNF ralkap Chin miphun nih kan rak neihmi hi kan van ṭha tuk ti kha van chim ṭhan ka duh. Atu ni bantuk caan ah hin lam hmuhsaktu, an kan dirkamhtu, training petu nan rak si. Hi bantuk khin rak um hlah u law nihin ni caan ah hin awlok kan chong taktak hna. Cucaah cun hi bantuk in hruaitu dirhmun in cu hlan tein kan miphun kilvengtu dingah nan rak kan dirkamh i nan rak dir caah khan nihin ni caan ah hin a hlei khun in khan kan rian hma a kal timi kha van chim ka duh i ralkap strategy ah hin kan mipi le kan ralkap hna nih kan theih cia bantukin van chim nolh ka duhmi na Pu Lian nih a rak chimmi hi zeidah a si ti ahcun a ṭhawngmi Chindeih zakhat hmanh khi ralkap ah na ser i a hruaitu ah uico a si ahcun zei bantuk raldohnak hmanh ah Chindeih zong kha uico thih in a thi ko lai a ti. Natein uico zakhat hmanh khi ralkap ah na ser i an hruaitu ah lai Chindeih a si ahcun Chindeih bantukin ral an tu ko lai a ti. Cucaah cun ralkap zakhat hmanh, ralkap thongkhat hmanh va dir ko hna usih law hruaitu ṭha kan neih lo sin uico thi in kan thi ko lai. Cucaah cun atu bantuk tein hruaitu ṭha kan rak neih mi hi kan Chin miphun kan van ṭha tuk timi te kha van chim ka duh i CDF kan u kan nau le hna zong nih hin an i upat an i ṭihzah hna lai timi te kha van chim ka duh. I a donghnak ah hika hin kan far le pahnih kan zate in kan van sawm hna lai i a donghnak ah khan van hal kan duhmi hna cu zeidah a si ti si ahcun hika hin Mai Magdalene kha van hal hmasat kan duhmi cu atu bantukin ralkap nan ṭuan tikah hi kan biaruahnak hmun in hin na chungkhar le na unau sinah zei bantuk biacahnak le forhfialnak dah chim na duh? Cu khawh cun kan mipi sinah zei bantuk dah biachim le forhfial le sawmnak na duh timi te kha a pakhatnak ah van hal van, kan van sawm. A si ka lawm tuk. Hi bantuk caan ah siseh te hika hmun phe zong ah siseh hi bantuk mipi nih hmuhnak hnga ding ah mipi nih Zeikatile kanmah i kan chimmi kan bia ka ti theithiam nak ding ca zongah hi bantuk patient nih na kan tuah piak caah hin kan i lawm tuk zong kha voikhat nak van chim ta ka duh. E, mipi nih hika hmun ah siseh teh keimah nih biacah ka duhmi hna cu mipi lei nih siseh hika hmun ah CNF, CNA kan dirnak hmunhma ah siseh na kan philh hrim hlah u. Hi bantuk kan har caan zongah siseh, har lo caan kan ṭhathnemnak lawng siseh, ṭhathnemnak lawng tampi a um ko lai. Sihmanhsehlaw nanmah le lei zong nih siseh, mipi lei zong nih tampi rak kan kalpi u law thazaang rak kan pe peng u. Hi bantuk ah siseh, mipi le lei nih thazaang tampi na kan pek tikah nan bia ka nan hmurka te kan theih tikah hin hika hmun le nan unau lei siseh, nan pa le nan nu le te siseh, thazaang tampi kan rak la i lungdonghnak kan rak ngei kho lo zong kha vun chim ta ka duh i hi bantukin inn lei ca zongah siseh biacah kan duhmi hna cu ka nu le ka pa zong si hna seh te, ka pi le te, ka u le ka nau hna si hna seh, nan cungah lawmhnak tampi ka ngei. Hawi hlan mah hlan ah cun siseh, sha-an kai ka kal lai tawn ah hin a kan cah takmi cu tawn a rak ṭin te. A leng dang ah rak chuak hlah mu ti hin siang lo in hin pakhat kha a tong sual lai ti ruah in hin ti mah te hi bia kan rak cah tawn. Cun ka ṭin caan ah siseh, aw na ṭin cang ma tin hmurka te he kan rak tong tawn. A si ko mah atu ahcun kan nu le kan pa nih siseh, a ka zun ah khan ram le miphun caah tiah nangmah nih a ṭha ka ti ning le khua rak khan khawh ning khan rak um ko tiah an hmurka te kha aa vun i thleng. Aa vun i thlen ti khan ka ruahmi cu inn lei zong nih hin pei ti an fanu te si sian lomi fanu kan rak si ko hmanh ho paoh cio kan si cio le ramlak i a ummi kan unau hna siseh nan zapi tein nan nu le nan pa nan chungkhar caah cun zohkhenhmi Mirang holh kan vui hlan ahcun king le queen cio kha nan rak si dih cio bantuk kan rak si cio dih ko. Sihmanhsehlaw ram le miphun caah nu le pa inn lei nih an rak dawt i an rak dawt ve tikah kanmah zong siseh thazaang i pe ko hna seh tiin thazaang zong tampi a kan rak peknak kha um. I nan lung zong rak dong ve hrim hlah u, kan lung zong dong cio hlah seh. hmailei ah siseh nu le pa inn lei zong nih siseh chungkhar lei nih van arfi nika bantukin a kan rak zohkhenh peng ko i a kan hmuh peng ko. Tu zong kha rak philh hlah u law nan tuahsermi cungah siseh hmailei zongah kan unau hna nu le pa nih thangṭhatmi fale te nan rak si ko zungzal ko timi zong kha rak philh hlah u zong kha kha hika hmun in hin kan chap chih ka duh i mah i mipi lei nih siseh nu le pa inn lei chungkhar nih thazaang a kan pekmi an hmurka te kha kannih caah cun hmailei ah kan kalpi chin lai i hmailei ah kan pah chin ko lai. Harnak vialte siseh, atu bantukin zawtnak fahnak zong siseh, hmailei ah kan pah chin lai i hmai kan nor chin lai ti zong kha vun chim ta ka duh i inn lei zong siseh, nu le pa, pi le pu, u le nau hna nan ngaih rak chia hrim hlah u. Hi bantuk kan kalnak cungah siseh nan ngaihchia hlah u. Nan sin te zongah kan rak kir kho ṭhan lai i nuam te zong in caan kan hmang ṭi kho ṭhan hna lai. Hawi hlan bantuk kan rak um bantuk zong in khan um kho ṭhan ding in hika hmun ah nan fale te nih kan rak i zuam peng ko. Mipi lei zong siseh, nan tha rak chia hrim hlah u. Thinphang thlalau in rak um tuk hlah u. Hika hmun ah siseh ram le miphun caah daw in kalpi in a umpitu nan fale te hika hmun zongah siseh mipi pawl philh loin kan rak um peng ko. Tu zong kha hika hmun ah biacah ta ka duhmi si. Ka lawm. Kan i lawm. Lili seh, zeidah na unau na chungkhar sinah biacah le biachim na duhmi a si? Cun kan mipi sin zongah zeidah sawmnak tuah na duh? Si ka lawm. Ka chungkhar ka unau sinah biacah ka duhmi cu chungkhar tling tein hmunkhat te kan umṭi lonak he thlaruk si cang. E ka umnak hmun in hin kan ngai tuk hna timi kha hmasa bik ah chim ka duh. Kan ngai tuk hna, kan hlam tuk hna ti kha chim ka duh. A hlei in nu nu pakhat ka si caah uh, zeitin uh, nu pakhat ka si caah zawt le fah dam lo caan ah hin kan ngai khun in kan hlam khun ngai. Sinatein nan thlacam piaknak thawng in le nanmah tha nan hmurka thazaang peknak thawng in nihin ni caan tiang lungṭhawng tein le lungdong lo tein ka dir khawh a si, ka thazaang pi nan si ti kha ka chungle sin van ca ka duh. Cun keimah hiti ka si ruangah ka chungle zong hi inn hmanh ah riah ngam lo tiang in hmunhma kip ah i ṭhenṭhek dih kan si. I atu i kan ngaihchiatnak hi nikhat khat cu lunglawmhnak mitthli ah aa cang te hrimhrim lai. I lungsau tein le lungṭhawng tein rak ka hngak ko u. Chungkhar tling tein kan i tong ṭhan hrimhrim hna lai timi kha ka chungkhar ka unau sinah biacahmi biacah ka van duhmi si. Mipi sin biacah ka duhmi cu a hmasa ka chim bantukin khan kannih Lai miphun cu lungdong a hmangmi miphun kan si. I kan lung chungah i seh chih hna usih ti ka duhmi cu kan lungdong colh hlah seh. Cun atu hi kanmah CNA CNF nih tlang van tlak in hiti kan kal tikah hin mipi nih nan duh lo ning le mipi nih nan ruah ning bantuk in kan kal khawh lo le le khua kan khua kan khan lo zong a um kho men. Sinatein kanmah lei nih cun kan Chinland huap in hin zeidah kan Chinland caah a ṭha bik a si lai tiin kan pu le kan pa le le kan upa le nih an i ceihkhan i biakhiahnak an tuah i tlang an kan tlakmi cungah hin kanmah lei in vuivainak le soiselnak le thangchiatnak um lo tein thazaang tu i pe hna usih law pakhat le pakhat i dirkamh hna usih, pakhat le pakhat lungrual tein ṭangṭi hna usih. I khoika kan umnak hmunhma kip ah kannih cu Chin thisa kan si, unau kan si, pumkhat kan si timi lungput te nei bu in thleidannak nei lo tein lungrual tein ṭangṭi ko hna usih. Kan tei hlan lo te kan kal hna lai, kan tei hrimhrim lai, lungdongh lo tein kan tei tiang dirṭi in hmaisuang ṭi hna usih ti kha mipi sinah biacah ka duhmi si. Kaa lawm tuk. Ok, kan i lawm. Ka hin CCN CCN lei in Kawi Chan na aw kha mute kha van zeilo to nangmah lei khan biahal na duhmi a donghnak ah a um maw? CCN kha na nih rua. Ok. A um rua lo. Cuti si ahcun ka van zeilo ṭhan ta lai. CCN lei ah biaruah biahal ding an a nei rua lo tu kha. Mipi lei in biahal nan duhmi a um si ahcun pakhat pahnih tein a ṭha question hal phu a si timi te um si ahcun van hal tuah u law cucu kan van hal hna lai i caan karlak te ah khan Hika hin RC chairman nangmah a donghnak ah van sawm kan van duh ṭhan. Nangmah nih kan biaruahnak kong ah siseh, mipi sinah siseh, forhfialnak maw, sawmnak maw chim na duhmi um si ahcun cute cu van chim ding in kan van sawm. Kai lawm. Siseh, a si, Pu Chairman nih a chimmi hi khua a ka ruatter tawn ngaimi cu kan miphunpi dothlennak kan timi hi a bu kut cungah um lo ti. Minung pumpak kut cung zong a um lo ee, kan miphun dihlak kut cungah hin um ee ti hi a rak chim tawn. Mipi dothlennak kan tuah caah hin mipi kut cungah ummi si caah kan zapi in kan i tel hi a herh tuk ee ti kha a rak chim tawn i le cucaah kan tuak tak hi bia hi zapi zaran nih vei kan zei cuk kan i fiang lo nak te hi a um tawn. Le hi ka lawng te chim ka duhmi cu Dothlennak kan timi cu kan minung dihlak hi kan tel ah hin cun teinak cu kan hmuh ko hrim ko lai. Le kan i tel hrimhrim a hau. Miphun dothlennak cu a phu i va pek i nangmah va ṭuan, nangmah nih mah kha lam va hruai hna, nangmah nih nangmah na duh ning va tuah timi ti bantuk va ti i teinak a hmu hnga ding nakin kan zapi dihlak kan i tel ahcun teinak kan hmu ko lai ti ruahnak hi kan ruah khawh ahcun tlamtling bik hnga ti hin ka ruah ngai. Le cucaah cun kanmah Chin miphun in dothlennak kan tuah tikah micheu cu atu kan chim bantuk te khi a minung a tuahmi lawnglawng kha kan rin hna i anmah kut chung lawnglawng um ti kha ruahnak a um caan khi a tam ngai. Le cucaah cun khat khan si loin Khrihfabu chungah maw community chungah a bik in Khrihfabu chungah mu kan um tikah khe cheuhra cheukhat kan pek. Kan lakah a ra chuah le cangka in cheuhra cheukhat pek kan i tim bantuk te khan kan miphun a himnak caah cun dothlennak kan tuah tikah hin kha bantuk te khan Kan ruahnak dihlak le kan thazaang dihlak le kan tuah kan pek herh ve ti khin ka ruah. Khatin kan tuah si ahcun dothlennak timi thil zong a har le ti khan ka rak rual hrimhrim lo. Teinak cu Bawipa kut chungah a um. Asinain Bawipa kut chung ummi kha kanmah nih kan lak lo si ahcun kan rak kan teinak ding caah khan mah kha kan hmu kho lai lo. Na Bawipa kut chung a ummi kha kanmah nih kan va lak i kan rak kan tei pin hna ka hau. Cucaah cun mipi kan zapi te nih hin kan miphun kan miphun kan Chin miphun sinak a himnak ding caah hin kan zapi te kan i tel i mah kha kha kan rian a si timi kha kan i fiang ahcun thil ṭha ngai a si lai timi kha a pakhat tak ruah ka duh. Le a pahnihnak ah Ramdang phanmi Chin miphun nih Bawipa zaangfahnak thawng kan tuah ka cu tuah tingkhat kan phan. Mu. Tingkhat phan i rianṭuantu hi thong 20 karlak kan um lai. Le thong 20 karlak he thong 20 rei man khi hei tuah awk selaw. Mu thong 20 or minung pali pakhat rianṭuan ding ah khan kan tuak si ahcun thong 25 hrawng kha vei um i ruah khawh a si. Le cucaah cun minung pakhat rianṭuantu nih hin tampi si lo 500 500 hi kan thawh cio si ahcun ting ya mu 10 million or asilole rianṭuantu zang thong 30 hrawng kan um si ahcun Million 15 cu fawi tein chuak khawh khi a si. Le cucaah cun hi chawva vialte hi miphun dothlennak caah hman ti tikah hin vei zapi zaran cu kan i har kho men. Asinain a ngai a ti ko lo ahcun atu kan chim bantuk te khan kanmah kan sinak hi kanmah kan himnak ding caah kanmah ṭawan lak ti kha kan ruah thiam si ahcun dollar 500 hi kum khat ah thawh hi a har hrimhrim lo. Le kanmah kha vialte kha kan i tel khawh dih ahcun nihin ni zei kan ti lai. Kan chim Le a himnak ding caah hin ralkap thong sawm ah kan ngei si cun kei cu ASS fawi tuk in kan ram khi kan zohkhenh khawh lai timi khi kei cu ka chunmang hi si pei. Si si. Le kum khat ah dollar million 15 hi Kawlram chung ah a rian khawhnak nih a tam tuk lengmang. Le cucaah atu kha mipi an i tel a hau kan ti bantuk te khan zei khuazei paohpaoh ah hin mipi nih thazaang pek lo bu cu zeitik hmanh ah vei a so zong a so kho lo i teinak hmuhnak ding ah hin vei a si zong a si kho tawn lo. Le cucaah nihin kan dohmi khi hei tuak u law zeitluk in dah ralkap pawl hna khi mipi nih an fua hna mu. Mi le nga sele tal nga sele Kawlram ah an um an ti. Ralkap a ṭhokhami cu vei ting hra an tling ah 1 million ti ko seh. Anmah kha ting hnih hrawng va si ko hna seh law le atu kum 2020 21 January election in reserve kan zoh ti ahcun ralkap a ṭhokhami hna khi ting hra an tling hnga maw mah lawnglawng cu a si rih. Cucaah cun mipi a ṭhokhan lomi kha kanmah Chin miphun nih kan zapi te dothlennak kan tuah i a tuahmi a hmai ah a kalmi siseh, a lai a ummi, a hnu a ummi, Kawl bawmmi mah vialte kha kanmah kan zapi te kan ṭang dih si ahcun atu i dothlennak kan tuahmi fawi tuk in kan tei lai timi hi kei cu keimah pumpak ka dirhmun le ka zumhnak mah kha si pei. Le cucaah cun dollar ting dia nga sen hin vawleicung camp mi mi mu hriamnam kan cawk khawh, cun thil thil kan cawk khawh. Atu kan fan le an i hruk khi an i hrukmi pawl hna a ṭha ṭha mu America i an i hrukmi vialte kha mah kha ve zapiak khawh a si. Hi khi kan tuah khawh si ahcun nihin kan ral khi a zeihmanh kan ṭihnak ding kha um lo. Le hi kal ah chimchap ka duhmi cu in kan hnu le hrawng cun North Korea nak khi ka zoh hna i an hlasak i an phuah ning le an ṭhut an dir ning an miphun an ram an kilven ning mu an ram chungah miphun dang hna khi zeitindah an kan uk sual lai an ti an i khan ning an i ven ning hna ka zoh tikah hi kha bantuk kan tuah lai ti ahcun kan ṭawhlan zia kan extreme zong hrimhrim zong ka hau. Ṭawhlan zia cu extreme lo le ṭan kan ṭan lo si ahcun vei teinak hi kan hmuh nak hi lam a har ka ti. Cucaah cun North Korea bantuk hi kan miphun kong kan extreme hau. Pakhat cun Vietnam Vietnam ral hi zei ruangah dah America nih Vietnam ral a rak tei lo? An thinlung an ruahnak in kawh hi an miphun ah ramdang ruahnak hrimnak hin kawh ramdang nih ukmi ram sinak he an rak fua tuk cu. Si si. Oh, cucaah cun cucu a ram ram in cun Kawlram dirhmun kan zoh ahcun atu wa khi Wa khi an lu i ting nga lawng an si an ti. An chim ning a mu. Ting nga an si. Vei ralkap khi thong 30 an nge. A zian ṭa thong hra. Cun zei kan ti lai khi tinṭan an pe ciami na kha thong hra. Zapi tein thong sawm an ngei. Thong sawm an ngei. Hriamnam ṭhaṭha an i ken tikah cun Kawl nih zeitindah ti ngam ti hna lo. Kawl ralkap nih pe nga na an rak tuk an va tuk hna sual si ahcun an va luk hna sual si ahcun an rak tuk hna i pe pe Kawlram kha pe 20 an lak khawh. Khan tuk bak ka khan an ṭang. Le zia an nih thong hlei ah a vei ting nga lawng an si ṭung. Kan nih Chin miphun cu atu hi Bawipa nih thlua kan chuah i ting 15 le ting 20 karlak cu um ah an ruah. Si si. Kha vialte nih kan thazaang atu mipi thazaang mu dothlennak cu mipi dothlennak a si caah mipi kan zapi te ṭan a hau kan ti. Kha vialte kan thazaang kan hman dih si ahcun ziah khua nih an hmuh kho lo mu cu kanmah Chinmi cu hmu kho lo cu kan um lai timi te kha keimah ka dirhmun cu a si peng i cucaah cun teinak hi Bawipa kut cungah um mah Bawipa kut cungah ummi cu kanmah nih kan lak i kan ral i kan teinak ding kha kanmah mipi kan zapi te ṭuanvo si timi kha kan i ruah kan chia chia hau timi kha a chim ka duh. Le cun pehpar in mipi tel kan ti lengmang mi hi zeitin dah kan ruah lai ti si ahcun hi kan dawhlan hi kala hin Bawlung puai pakhat khi zei kan ti lai tahchunhnak ah ka laknak te um peng. CNF le CNA hi a hma kal ah kan ruah hna hau. Cun a changtu ah khi a leṭan mu, a leṭan an ti hna i a leṭan cu siṭan a bawmtu ah a ummi an si. Cun siṭan i a leṭan a bawmtu noṭan an si. Le cucaah cun kanmah le mipi karlak le CNF karlak le CNA karlak le kanmah karlak kha khatite khin tasin tasin i mu kan thazaang vialte kha kan chuah dih i passing kan i pek i dothlennak kan tuah si ahcun teinak hi kanmah khuachung bak um cang timi kha kei cu zaza in ka hmuh ning le ka ruah peng ning kha a si. Then nihin ni ah hin ramdang kalmi zong vialte kan um cang tikah khin kannih cu a hma kal kan si lo. Kan umnak hin an hnu in kal kho kan si. America i citizen kan phit lio ah hin ka lung ah a tam pengmi cu a tam peng le um pengmi cu America le ramram khan a do hna sehlaw na bawm kho hna lai maw ti kha si. Kanmah Laiholh in cu khatin chim ko selaw bawm kan ti tikah ral na va tu kho lai maw ti thengtheng zong kha duhnak kha a va si thlu lem lo. Ti pek kho hna lai maw? Rawl pakhat voikhat suan na va pe kho hna lai maw? Angki zun khat na pe kho hna lai maw? Aw kha bantuk phunphun te hna khi a si ko cu mu. Kum tampi hna cu kha bantuk khi khi ram tu hna cu si ko lo cu mu. Nate an constitution ma kha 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 bantuk phun kha an rak tuah. Le cucaah cun kanmah Chinmi zong hi CNF, CNA le kan fale le CDF kan fale khi kanmah pumpak khi va kal theng zong a hau lo cu. Atu bantuk tein angki zun khan ma kan pek hna lai. Asilole tithawl pakhat te ma kan pek hna lai. Asilole rawl ei awk ca i dollar thangkhat te maw kan pek hna lai. Khatte kha a si ko i cucaah cun hi dothlennak ah hin mipi le zong nih kan zapi tein kan tha chuah dih usih law kan ngeihchiah chawva chuah dih usih kan zapi tein kan ṭangṭi si ahcun teinak hi kan kut cu hrimhrim Bawipa nih kan pek ko timi te kha chim bu i voi keimah lei in ka forhfialnak ka duhmi si thelo cun pakhat kan fale le khi cung tein tlawmpal te chim ka duhmi cu atu kan dirhmun ahcun ramdang zong hi kan busy taktak khi si lo sipuai tuah lo cu zeidah zei busy zei busy dah nan chim ti kha vai kan pastor pa nih kan ti. Ramdang le kan tu lio kan busy kan zapi tein CDF le CNF meeting tuah le Zoom in meeting kai le tangka khol le bia ruah ma lo kan tuah ko le a tawm tam tu kha kan duh ning a si kho lo caan um lai a si kho lo caan zong kha um lai a si kho caan zong um lai. Cucaah cun kan zapi tein ramdang zong hi kan phan kho. Nu he pa he ngakchia thlu lo i a lar bikmi cu CDA caah CDF caah tangka zeitin nan thawh lai CNA CNA a si ko. Cucaah cun nan thangchiat hrimhrim hna u. Nan hmu le za dir ko. Kan zapi te kan ṭangṭi lai. Teinak cu nanmah kanmah timi kha dawngnak ah chim kan duh hna. Kai lo. Si, RC chairman lei in sawmnak si ah phunphun nang kan chimpiakmi cungah kan i lawm. Hika hin biahalnak an van tuahmi kha kan van hal ko hna lai i Pumon. CNO an cathanh kha aa phundang ngaimi a lo i zei ruangah dah si hnga pumpak in a dirmi an lo i biahalnak tuah ṭha lai maw Pumon kha ti i kha cathanh te kha zeitindah an cathanh ning kha na hmuh ning si timi te kha mang kan let kho ta law kan duh ko. CNO nih ca an thanhmi kha ahohmanh nih kan cungah nang kan tlangtlak kho lai pek lo ding ti an thanhmi kha chim duhmi si rua dah ka ti. Ah, tuchan ni cu tuan deuh ka chim ah emotion lamang ka si ko. Kan miphun barauh zat te hi cu ee. I experience zong si ve i khakha cu a ṭha hmailei ah a ṭhatnak tampi um ko lai tiin ka ruah ko. Mah ah cathanh cu an hei ṭial cio ko le. Mah nak khan a fek deuhmi, mah nak khan a kal kho deuhmi hi kan miphun tuchan mino hna hi an hrut ti lo i tuanbia an thei ngai cang i hmailei ahcun hi ti kan kal ṭi lai ti hi keimah i hika a practical a field chung ka hmuh tawk hna ahcun cucun ka hmuh ko. Hika field chung i rianṭuanmi hi kei cu field chung i rianṭuanmi hi ka uar deuh hna. A field chung pawl ah hin hi tete in kan i hmuh tawn lengmang mi ka si ko i mah kha cungah khan cun a field i kalmi pawl nih hin ṭha tein hika hmun ah hin hmunkhat te ah tete in rian kan ṭuan ṭi hi a um peng cang ko i hmailei zong a kal ko lai ee ti te khan vun i let ko hna ning law. Siseh kan lawm. An kan zohtu hi caan pek tein kan bia kan ngaimi an si ve caah biahalnak pathum tein ka van onh i an van halmi te kha donghnak lei kha ka van in hal ko lai i uh, unaupa Hika hin David Ram Uk Lian nih biahalnak a tuahmi cu CNA ah Falam nu an um ve maw ti si. Atu ah hin maw na ti? Se se atu ah hin salai dah. Falam nu an um ko. Atu hi Tedim nu zong an um. Kan tling ngai tiin ka ruah ko cang. Mm. Kan Chin miphun ai timi cu khi ka Tidim, Thlado, Kuki, Kalay Valley tiang an um atu hi. Aw, se se. A ṭha tuk, ṭha tuk kan i lawm. Cuti si ahcun a donghnak bik ah, a donghnak biahalnak pakhat. Uh, SB Sanglian nih biahalnak tuahmi cu chairman biahal ka duh ko. Ral, rallokap kut in luatnak kan hmuh tikah Chinram ah a hmunhma ṭha bik Paletwa khi AA nih kum nga renglo umhmun an khuar cang i zeitindah kan lak ṭhan khawh lai ti kha a biahalnak si. Atu cu Atu kan ralpi hi kan conference zong kan chim bantuk khan kan Chin miphun hi emergency ah kan phanh cang caah atu kha kha vialte kha atu kan chim lengmang mi cu kan thazaang ṭhawn hau, kan lung ai rual hau ti kha kan chim pengmi cu si. Kei cu kan lak khawh ko lai ka ti. Atu dan i kan fanau le hna CDF hna i an lungput, an upa pawl lungput, cu hika i CNF CNA kan pu le hna i lungput ka zoh tikah hin hiti ning kan kal ahcun kan ta zong si ko i a ṭhawl ding lawng kan rian si ko lo maw tiin vun i liat ko ning law. Le siseh kan i lawm. Cuti si ahcun uh, Pumon a donghnak bik ah nangmah na siaherh bia mipi sinah van chim dingin khan kan van sawm. Siseh, a tak a si cangmi cungah a tak in a dir ngammi miphun si hna usih. A tak si cangmi cungah a tak in a dir ngammi miphun si hna usih, Khrihfabu si hna usih. Mah te kha vun chim ka duh fawn i atu lio te hi tam deuh kan miphunpi nih hi tete in thei usih ti ka duhmi cu ral kan tu cang. Miphunpi ral si. Miphunpi ral kan tuk tikah cun kan i khua lei ah cun rak tu hlah u law, kan i pengtlang lei ah cun rak tu hlah u law, kan khua chung ah cun rak tu hlah u law a timi hna hi cu kan um rih hoi ai. Cucu ral tuk si lo. Thi men pei kan thi cang hi. Thlen pei kan duh cu. Dawi dih pei kan duh hna cu. Nang khua kei khua um lai lo. Chinland chung vialte hi cu takhan tuk thluahmah sa cang ko lai. Kha te kha rak kan theihpi u ti ka duh ngai. Na khua ca lawng kan tu lo hi, na pengtlang ca lawng kan ti lo hi. Cu ral kan tu ti kan khua cu rak tu hlah u, rak puah hlah u a timi miphun kan si mi hi cu kan niam tuk rih. Mi zong nih an kan theih sual lai. Caah cun hi kan tukmi ral hi kanmah lawng si lo, Kawlram pumpi in si, vawleipi in si. Mah cun na khua ca te pakhat ka cu hmailei rak kan chim ti hlah u. Na mute pakhat ca kha cun hmailei rak kan chim ti hlah u. A herh ahcun kan Chinland chung vialte cu kan tuk dih lai. Kan ral umnak paoh cu kan tuk dih lai. Kan tuk tik zongah tai pathlang in si lai lo. Ṭha tein hika hin theihhngalhmi nih ṭha tein Kawlram pumpi ceih i nih a herhmi ceih tukmi a si lengmang ko caah khan khakha bantuk te miphun kan si lo kha a biapi ngai lai. Cacun a tak a cangmi chungah a tak in a ngammi miphun si selaw mah a tak lio ceumah ah a dir ngammi miphun si u selaw Khrihfabu zong si hna u sih ti kha sawm le cah ka duhmi si. Tampi kai lawm. Si, kan i lawm tuk hringhran. Hi bantukin a dih dongh tiang caan nan kan pek caah kan i lawm tuk timi kha hika hmun in hin kan Laitlang in siseh caan an kan petu hika hin kan ralbawi Pu Solomon, Mai Li Sui, cun Mai Magdalene nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Cun hika hin Pu Salai Ṭial Hmung na cung zongah hika hmun hin kai lawm tuk timi kha van chim ka duh. Mipi sinah a donghnak keimah nih pakhat van cah kan duh ve ṭhanmi hna cu mifim bia ah kan theih tawn lengmang mi kha zeidah si ti si ahcun chunmang kum khat lawng na tuh si ahcun pangpar lawng na ṭhanter lai ti si. Chunmang ah na chunmang ah kum hra lawng a cingmi na si ahcun thingkung lawng a kheu lai ti si khah. Sihmanhsehlaw a dong lomi a dong lomi zungzal caah chunmang a ngeimi na si ahcun minung na ser lai ti a si. Cucaah cun kannih Chin miphun hna zong nih kan theih i kan i nunpi hnga dingmi cu atu kum khat ca lawngah si hlah seh, kum hnih kum nga ca lawngah thazaang a chuahmi si loin kan minung kan miphun a nuntertu sinak hnga ding caah a dong lomi chunmang nei hna usih law cuticun kan ralkap kan CNA CDF thazaang pe zungzal hna usih timi kha a donghnak ah van sawm kan duh hna. Hi bantukin thazaang an kan rak petu an kan zohtu mipi nan dihlak cungah kan i lawm. Hi vial in kan caan kan donghter rih lai. CCN hi bantukin uh, CCN leikap zong in nang kan share piak caah khan CCN cung zongah kan i lawm. CCN hi kan miphun upatnak a pe zungzalmi, a herhbaumi, conglawmhnak a tuah zungzalmi nan si. Nan cungah kan i lawm timi te kha hika hmun in keimah pumpak zong in van chim ṭhan ka duh. Cu vial in kan caan kan donghter rih lai i Laitlang lei ummi chun ṭha rih u, zing ṭha rih u, ram thumnak ah ummi mang ṭha u tiin kan bia kan donghter lai kan i lawm.